Beçainde hák hoilé beçainde mas hó, añárar decór hotá diya. Toi yíanor mutallek aññí hák hoilé beçainde mas hó, aññí mas hoilé beçainde hák hó. Hotá miya bibir dormiyanor maze, ar duniyar maze dekílam de, zeddúr hoiyát Allaye milaiyé, eddúr maze lekí di. Miya bibi hoóde híba ek lebas buli hoiyé. Dusára lombor, ek lebas mani ek hotár bútore solon, ek hotár bútore áñçon, ek hotár bútore hotá, duniyar ek hotár bútore ófan gorí solon, hé no né? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanttún añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tañí masalar kúlasa óiye de miya bibir dormiyanor maze husne muasharat. Córiyotor maze zamaittú keéngorí bouwor muúntun sola foribó, bouwóttun zamair muúntu keéngorí sola foribó, Kuran hádis mote, córiyot mote, cissán zanibálla sar. Añí onorar muúntun añár muhtaram sual juab loi hádir, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtaram sualor juab. E masala yíanor maze, córiyotor maze, miya bibir dormiyanor maze husne muasharat, husne ishara motlub. Toi husne ishara háre hoó, husne muasharat háre hoó, cis yían córiyot mote, hás gorí miya bibir dormiyanot, bolke zerfua óurot dibar agottún, maa babottún, dada dadittún, nana nanittún, murubbi ókkolottún zerfuare bála gorí cíkka don, Kuran hádis mote, zamair górot gile zamair loi keéngorí bortabo goríba, óuror loi keéngorí bortabo goríba, córiyot mote keéngorí forda goríbo, ín bekkín torbiya islamiya, córiya, hás gorí maa bafor uore ín bicí zoruri. Zamair górot zaiyóre torbiya cíkibo yían oinno fare. Maa bafottú cíkai don, yían zanai don, zeéngorí fare ze wasail loiyóre, yían maa bafor zimmadari. Ehón añárar mujtamar maze, cóoror maze, yían beca beci cis yían faa no za. Ek eza gór bái zargói. Zerfua óurot diyóre 3 din no, ene mata mati, dóra dóri, hoijja fitna, ódiya mufti sáb to, mohorane hone faibo de, ken de, on de, e cekwa riya, cekayat ri. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. Allah taala añára bekkúnore, zedún musolman zati asé bekkúnore córa córiyot mote, Kuran hádis mote solibálla Allah toufik douk. Allah bekkúnore hedayet douk. Amin ya rabbil alamin. Ere báiye zanibálla saádde, tañír bibir mutaallaka kissú hotá hoiyé, nam nodórir de kiyólla, ammotun nase faida fafan. Yá to añí masala ziyán boyan goijjí, yían to hone zanilla hás hísabe goi. Añí ammotun nasor mikká hétab gorí hoir, añár resala zedún musolman asé, mumin asé, bekkúnor mikká. Íba añára Rohingya ók, gaire Rohingya ók, bekkún. Oinno koume torjoma gorí loibo deri. Añárar zobanottún hono osubida nai. Toi miya bibir dormiyanor maze husne ishara ziba hoó. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Corifor maze formar, "وعاشروهن بالمعروف." Lofzo maruf bolte zedún bálai asé, yani حقوق الزوجة على الزوج، حقوق الزوج على الزوجة. Ín bekkín murattab córiyotor maze jadwal hísabe. Zendilla حقوق الزوجة على الزوج. Bibi aindor hukuk zin asé ín zamair uore wajib, zendilla niki goddon, hána fina, hoor suor, forda mote solon, hijab mote, iín zamair uore wajib. Hóde huzur, hijab mote, forda mote sola foribó hóde hotá yián no né, Kuranot hádis yián hoçé faila? Ó hotá hóssa bisá diya foribó, Hána fina diya foribó, hoós diya foribó, gór diya foribó. En hoódde hotá iín to hóbore mutowater olomorottu ikká tikká to fúni, yían to hom az hom zani faillám. Hejab mote solonnán zamair uore wajib de yíanottú, yíanor onottú dolil asé né? Hás gorí añárar maa boin ókkole onora fusár loiba, sual goríba, yíanor juwab. Allah subhanahu wa taala Kuran Corifor mazé formar, Suratun Nisar ek ayator mazé, الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Subhanallah. Zerfuaindor, maiyafuaindor, beçiyaindor, añára Rohingya hotá tiri. Hukuk zin asé, íinore Allaye hefazot goijje, hefazot goijje en hoódde. بما حفظ الله. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. بما حفظ الله mani Allaye hefazot goijje en hoódde. Beçiyaindor, maiyafuaindor hukuk íinore Allaye hefazot goijje de zamair maiddome. Kengori? الرجال قوامون على النساء. Morotfuain hoóde un kawam, maiyafuaindor uore. Hondilla kawam? Yani garjen. Óurot dibar agottún maa baf zerfuaindor garjen accíl. Óurot donor baade maa baf zimmattú háli ói giyé goi. Ehón har zimmadarir uore? Morotfuaindor zimmadarir uore. Kawam mani yián. Yani córiyot mote bouwore solon, yián nam óilde kawam, garjen. Baitta hotat. En no deki, maiyafua íba zamaittún aró hándanor etebare bála no, córafotor etebare bála no, elomor etebare bála no, cúndoror etebare bála no, akhlakor etebare bála no, yián moksud no. Moksud óilde ki, morotfua íba maiyafuar garjen, furafuri detail, cúru óite ahér foijjonto córiyot mote solon, yián zamair uore zimmadari. Hóde añár hotá no mane de ze. Zamai ókkole beçainde hóde, hóde añár hotá no mane. Ken no mane? Añí forda mote solite hoile no fúne. Añí hoi de ki góttu no neri, hoile añár hotá no fúne. Añár ejazot sára góttu neri zagói. Tar baade forda mote solite hoile no sole, burha muk uidda raké. Endilla oinno begana hono morotfua aile, íba añár bái ók, añár mouto bái ók, endilla masalan, aile ítaralloi forda gorí sen hoile forda no goré. Te iín no goré hóde hotá yián na. Na, giyan mazé dahól ói zaibo goi. Duyus mazé, duyus. Duyus hóde fúinno né? Allah taala tin kisímor bondar uore laánot goríbo de, bútore ek kisímor duyus. Duyus mani hijab mote, córiyot mote bouwore no solon. Añárar decór mazé, Bormar mazé, maiya hono maiyafuain open gorí sole de íba, farar mazé zedún manúic asé, bekkún íbar diyor. Diyor hóde manúic íbattú de forda no goríbo hoiyé córiyotor mazé, alhamu al-maut en hoiyé. Kintu añárar deyor mani íbar loi open, zolmoscari goron, íbar loi dake zon, mata bula goron, fúañti boi fan hon, yiánor nam óilde ki, yani, beci gom, yani gom maiyafua. Beci córafot ola manúic. Óma, yani maincór, yani beci taawun bála, ekzon arekzon loi lenden, asá zafa, hotábattára, engen gom maiyafua ya. Farar mazé zedukkún morotfuain asé, bekkún íbar deyor. Kéyal goijjó né hotá, al-iyazu billah. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye de ki, alhamu al-maut. Moutore zendilla dhoraiyó, endilla alga morotfua íba, hás gorí zamair, egana gucír bútore mouto bái, futo bái, nizor bái, inore engori dhoraibolla hoiyé. Hotá ekkán lamba óile meherbani gorí maf gorí diyo. Emotta añár ustade hotá buzáibolla saádde, añí engori buzáibolla saáide, sorasori ot mote Kuranot endilla hoiyé, hádisot endilla hoiyé, añár uottú uottú mate bou. No fúne, íbar kini íba nomaz fori fori táke, tullur, tullur. Buijjó né hotá? La ilaha illallah. Ó, añí hoggúa hádis córif aní onorar montún, hoggúa delil. Kiyólla añára hotá hoilé mon gorok hoi de, hotá yián endilla bowa. Hádis ar Kuranor delil diyóre cisán añí buzáibolla saiyum. Ek nombor óilde ki, miya bibir dormiyanor maze husne muasharat yián córiyotor motolob, Kuran hádisor motolob. Hóde huzur, onottú yián dolil asé né ze? Naam. Allah subhanahu wa taala Suratul Baqarar 187 nombor ayat, "هن لباس لكم وأنتم لباس لهن." Lofzor lebas loiyóre miya bibir dormiyanor maze mesal diyé Allaye. Lebas mani sotor dhuke de cis yiánore lebas hoó de. Ze cisán loiyóre sotor dhuka za. Tóile maiyafua morotfua ek hóror bútore, ek kombolor bútore, ibar hukuk ibar uore, ibar hukuk ibar uore, hár cizore hefazot goron, yáni ítara dunizonor dormiyanor maze maiyafua morotfualle cáhawot fura goron, endilla morotfua maiyafualle cáhawot fura goron, ezzon arezzon loiyóre husne muasharat, yián motolob. Maiyafuattú morotfuar hár cizor hefazot gora foribo, endilla morotfuaye maiyafuar hár cizor macairor hefazot goribo. Yián nam óilde ki, "لباس لكم وأنتم لباس لهن." Hár cizor hefazot. Endilla morotfuar uore wajib, maiyafuar uore wajib. Lofzor lebas loiyóre mesal diyé. Ek kombolor bútore, ek hóror bútore, ek fajamar bútore. Kiyá? Ekzonor forda arekzonottú hefazot gora foribo. Ekzonor macair arekzonottú hefazot gora foribo. Yián nam óilde ki, "لباس لكم وأنتم لباس لهن." Accá. "وعاشروهن بالمعروف." Yar agottú ayator maze hoó giyé. Yar agottú ayator maze hoó giyé de ki, "الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض." E maiyafuaye zodi morotfuar hotá no dóre, córiyot mote no sole, e maiyafua ibare alok gorí felon, yián córiyotor motolob. Hóde huzur, onottú yián dolil asé né ze? Naam. "وإن خفتم شقاق", ayat iba fura zai bade ar uggwá noiya ayat cúru óite, "وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما." Zodi córiyot mote maiyafua iba no solile, morotfuar torfóttu uggwá zimmadar hákem, endilla morotfuar torfóttu, maiyafuar torfóttu duwá hákem thík goríyore, zodi hotá mane de óile ítarar dormiyanor maze mila di faille alhamdulillah, mila di no faille cúndor gorí juda gorí don. Tar bade yó morotfua iba duyusor mortobar maze no zaibo. Allah subhanahu wa taala kiyamotor din laanot goribo de, er bútore e duyusor Allah laanot goribo. Lihaza hádis corifor maze Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, hóde ekzon arekzonore sójida goríballa añár torfóttu zodi, añárttu zodi salahiyot tákito, ejazot tákito, añár hañsé amor tákito Allar torfóttu, hóde añí nizor bibire, zamaire sójida goitté hoitam. Subhanallah, ya Rab. Iyattún ar boro hotá ki óit fare? Tirmizi Corifor hádis. Baáz ki hádis ibar mutallaka kila kal goille hádis iba sahih. Khabar mutawatir, yani nokol dar nokol. Iddatu turuq. Hádis iba sahih. Dusra ar uggwá hádis. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل للمرأة أن تصوم وزوجها شاهد إلا بإذنه، ولا تأذن في بيته إلا بإذنه، وما أنفقت من نفقة عن غير أمره فإنه يؤدى إليه شطره. Muttafaq alaih hádis. Buhári Corifor maze 5195, endilla Muslim Corifor maze 1026 nombor hádis. Hádis Corifor maze hoódde, hono maiyafualla zamai zodi házir táke, yani zamai zodi mojud táke góror maze, soforot toforot gele no, góror maze asé zamai, e thaimor maze maiyafualla ruza rakán jaiz nai. Endilla nowafel ebadot goron yíano jaiz nái. Zeto kisímma tui nowafel ebadot asé, tahajjudor nomaz asé, ene sunnot asé, nowafel ebadot asé, zamaiye zodi mojud táke, e surotor mazé one zamair hukukore bad di, one nowafel ebadot goron, tuáñlla jaiz nái yián. Zamai zodi hoó de añáttu tolloi milte mone hoór, nowafel ebadotottún aró zamair tolob yián afzol beci. Subhanallah. Endilla zamai górot asé, zamair ejazot sára ruza rakón jaiz nái maiyafuaindilla. Nowafel ebadot jaiz nái zamair ejazot sára. Illa faraiz zin asé, foroz nomaz bade. Kiyólla? Foroz nomaz zamair ejazot zorur no. Ibar Allar taa, Allar ebadot, Allar amor fura gora foredde. ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Faraiz zin asé in bade. In Allah zamair ejazot zorur nái. Zamair amor, zamai zodi hoó de tui foroz nomaz no foris, zamair hotá fúnon na zoruri no. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, لا طاعة للمخلوق في معصية الخالق. Yáni Allar amor, Allar hók ada gora foredde. Yar bade zai zin zedún nowafel ebadot asé, ruza asé, zikir azkar asé, telawot asé, in bekkún zamair ejazot sára jaiz nái maiyafuaindilla. Dusra ar uggwá hadis. Óde, uggwá Muslim Shorifor hadis, ar uggwá Bukhari Shorifor hadis. Mafhum edilla. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تصوم المرأة وبعلها شاهد إلا بإذنه، ولا تأذن في بيتي وهو شاهد إلا بإذنه، وما أنفقت من كسبه من غير أمره فإن نصف أجره له. Hadisor mafhum edilla. Endilla zamair ejazot sára tiya foisa hórsa goron udda, dan sahawat goron udda jaiz ki nái? Jaiz nái boulla buli ore. Kiyal goijjó né ki? Endilla zamair ejazot sára hono góror mazé gól goron, gólon nan, yíano jaiz nái maiyafuaindilla. Subhanallah. يا بنات المسلمين، لا حول ولا قوة إلا بالله. Ar uggwá hadis shorif, عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فأبت فبات غضبان عليها لعنتها الملائكة حتى تصبح. متفق عليه hadis. Bukhari Shorifor mazé 3237 nombor, Muslim Shorifor mazé 1736 nombor. Muttafaq alaih hadis. Hadis Shorifor mazé hono zamai zodi nizor bibire hono biyaran tiyaran no, biyaran tiyaran mane doura shahariyari. Hoiyé de ki, añáttu tolle milte mone hoó, dhaikké hono rumot, gurfat, bisanat. Bouwe inkar ze no aiyé. Bouwor zagat bou gúm giyé, morotfuar zagat, yáni zamair zagat zamai gúm giyé, ezzone ek rumot, ek rumot. E bou íbar uore zetún foijjonto zamai razi no, etún foijjonto Allar laánot óibo hoódde maiyafua íbar uore. العياذ بالله يا بنات المسلمين. Etolla hótornak masala. Zetúnor mazé maiyafua fakgóror mazé fak sak gorér, torhari kuçer, bát saron rañder, etúnor mazé zamai hoódde añáttu tolle milte mone hoór. Iín torhari kuça tuça bad di, salon fak gora bad di, zamair tolob iyanore fura goittó bouttú zaga foribo. No zane ki tui naforman no asé za. Eddur masala zani baade añí ekkán hotá, siyon hotá hoibálla sai. Iyór mazé ki hoibar na? Honikiya zodi nizor zamai bibire hoiyé de ki añáttu tolle milte mone hoór, ba tui añár góttu no neilis. Ejazot sára bou zodi zamair ejazot sára góttu neille de óile, zamaiye milibálla buli tolob goijjé de zagar mazé bouwe zodi inkar ze de óile, zamair uore, zaujor uore ze hukuk wajib, iín sakot ói zagói. Subhanallah. Sheikhul Islam Ibne Taimiya hoiyé, Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullah alaihir koul, rai iyan. Amar ta hoil uঠাiyóre, zamaiye tolob goijjé de ki añáttu tolle milte mone hoór, bouwe inkar ze. Zamaiye hoiyé de ki tui añár góttu no neilis, añár ejazot sára, ejazot sára neille bou. Dunú halotor mazé maiyafua íba naceza hísabe tákibo, e maiyafua íbar uore ze nafakat zamair uore wajib, iín sakot hísabe goi. Kut hañsarir mazé bisar dile maiyafua íbaye nafaka íba no faibo. Kiyólla íba naceza. Bicí siyan hotá yián yad rakíba. Te acá gorí eddúr foijjonto añár muhtaram sualor juwab wade. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.